Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa zaangfahnak si, Bawipa zaangfahnak thawng tein ka rak chuak kho ṭhan i cun online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh timi te kha van chim ṭhan ka van duh. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar in nan cung cio hin phan ko seh timi te kha van chim ta van chim ta kha ka van duh ṭhan. Cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin Bawipa zaangfahnak a hmumi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak Bawipa zaangfahnak an cung cio ah phan ve ko seh timi te kha van chim ṭhan kha ka van duh. Cucu Bawipa nih a zaangfah lengmangmi hna kan hmuh hna tikah hin cucu lunglawmh awk taktak si khuaruahhar pin Bawipa zaangfahnak kan hmu cuahmah. Cucaah cun a rak ngai te lai ding vialte hna zong nih Bawipa zaangfahnak kha hmu chin lengmang ko hna seh timi te kha van chim tak van duh. Hmailei cun khuaruahhar in kan hmuh thluahmah lai. Mah cucun hi online te hin cun Bawipa bia kan a kan chimtermi zong hi tam nih cun kan zoh kho lo. Sihmanhsehlaw hmailei ahcun tampi nih cucu kan theih te lai timi te kha van chim tak van duh. Cu tik zong ahcun a ngai bal lomi tete zong nih khan an van ngaih te lai i thluachuahnak zong kha tampi an van copi te lai timi te zong kha van chim ta ka van duh i tuten zong Bawipa nih kan zaangfahmi cu khuaruahhar sin Bawipa nih a ka chimh ṭhanmi Bawipa nih a ka cawnpiak ṭhanmi Bawipa Thiang Thlarau nih a ka chimh ṭhan a ka hngalhter ṭhanmi cu zei hna dah an hung si ti si ahcun nihin ah Evan pastor hna kong hi a si ṭhan tikah hin ṭha tein ka ngaihpiak law hi zawn te hin Evan evangelist hna le pastor hna Bawipa rianṭuantu hna hruaitu hna kong te hi Bawipa nih a ka chimh ṭhan tikah hin ṭha tein rak ka ruahpiak u law hihin evangelist u le nau a neimi tampi nan um lai. Hi a rak zohmi online chung zong a rak zohmi nan um lai i pastor innchungkhar unau tampi zong nan um hna lai i Bawipa rianṭuantu hruaitu hna u le nau ai dawmi chungkhat zong tampi nan um hna lai. Cucaah cun Bawipa bia cu Bawipa bia si ko caah Bawipa bia cu kan chim lai i cucu ṭha tein rak ruat ve u timi te kha van chim tak van duh. A bik in pastor le evangelist hna nih cun nihin ah cun Bawipa nih a thlahpiakmi hna hi zei kan ti lai an ngai kho la lo. Cucaah cun mipi nih kan ngaih hna tikah hin evangelist innchungkhar kan nei lai i hawi le kom kan nei lai i pastor hawi le kom kan nei lai i chungkhat Sawlawh kan nei hna lai. Hruaitu hna cung zong siseh phunphun ke kan nei cio hna lai. Hi a rak zohtu hna cung zong ah hin a rak zoh te lai ding hna cung zong ah hin kan um hrimhrim lai. Cucaah cun Bawipa nih nihin ah evangelist hna le pastor hna hruaitu hna Bawipa rian ka ṭuan a titu hna kong a ka chimh ṭhan tikah hin cucu ka rak chim lai i cu ka rak chimmi te cun ṭha tein khua rak ka ruahpiak ve u timi te kha Nihin ah cun a ngai te ti ko lo ahcun evangelist le pastor hna hruaitu hna kong tiah Bawipa nih chim hna law cawnpiak hna law chim hna law an sual ngaihchih si ahcun Bawipa nih ka zaangfah hna lai tiah a ka chimter lengmang tikah hin a theithiam lomi hna nih cun evangelist le pastor hna ṭhatnak hi na hmu lo ti bantuk in kan ruah tikah hin hihi an ruah awk zong cu hung si ve ko kan theihthiam lo ahcun asinain ṭha te kan ruah si ahcun Cucu dawtnak lungthin he Bawipa nih a kan zaangfah caah cute cu kan chimmi kha hung si i cu bantukin Bawipa bia kan ngaih ruang kan chim tikah hin cu kan chimnak thawng te an theih tikah hin cu bantuk i Bawipa lei ah kan tuahmi a ṭha lo, kan kal ning a hmaan lo, kan chimmi a hmaan lo tiah an i theih i an i hngalh i cu bantuk i Bawipa sin an kir i Bawipa mithmai te an kawl si ahcun cucu Bawipa zaangfahnak kha an hmuh dingmi kha hung si caah khan cu bantuk in nihin ah a kan cawnpiaktu hna an hong um ti lo tikah khan Bawipa hrimhrim nih a cawnpiak hna tiin kan ruah awk a hung si ko timi te kha van chim tak van duh cun cu Bawipa nih a kan cawnpiak a kan cawnpiakmi a van hman tikah hin siangkai lo te hna a van hman tikah hin biachim holh rel zong kha ka van thiam ti la lo. Ka van thiam lo nak khan a biafang tete tu kha kan van theihthiam ahcun cucu a hung za ko timi te kha kan van theihthiamnak ding te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan i cun tutan Bawipa nih a ka cawnpiakmi evangelist le pastor hna kong hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna kong a ka chimh ṭhan tikin ṭha tein rak ka ngaihpiak ding ka van na sawm hna i cucu kan hngalh khawhnak dingah khan Baibal cacang tete zong kha zei kan ti lai kan van chim chih hna lai te kan van chim chih hna lai i kan van i ruah hna lai i ṭha tein rak ka ngaihpiak ding kha ka van i sawm hna i cucu Thiang Thlarau bawmh halnak te he khan rak ka ngaihpiak u law a hong fiang chinchin hnga timi te kha keimah nih fianter zia le chim zia le rel zia te ka van thiam deuh lo hmanh ah khan Thiang Thlarau nih a van i bawmh hna si ahcun cucu nan van hngalh thiam thliahmah ko lai timi te kha van chim ta zong kha ka van duh ṭhan i Bawipa nih a kan chimter duhmi kan fian khawhnak ding, kan i hngalh khawhnak ding, nihin ah evangelist pastor hna zong nih Bawipa rianṭuantu hna zong nih kan i hngalh khawhnak hnga le kan hngalhthiam i Bawipa duhning in nun ding kha kan kal thiamnak ding te khan a kan chimter dingmi kha a hung si caah khan te kha zong kha a bik in evangelist pastor hna Bawipa rianṭuantu hna nih hin kan theih tikah hin kan ruah dingmi cu kan kal ning hi a ṭha hrimhrim lo timi te kha kan hngalh awk hong si ko i cu kan van hngalh tikah hin Bawipa duhning kan nung lai timi tu kha kan van i thim dingmi kha cute cu Bawipa nih a kan chimter duhmi kha hong si ko caah khan cute cu ṭha tein rak ka ngaihpiak ding kha ka van i sawm hna i evangelist pastor chung i a ngaitu nan si ahcun a ngaih zia te kha kan hmuh ning kan hngalh ning ti kha vai ah van kal tak law van i chiah ta law Bawipa nih a kan thlah ning ai dang timi te kha van i chiah ta law a kan hman ning ai dang timi te kha van kal tak ta duak u law cute cu Bawipa nih a kan chimtermi evangelist le pastor hruaitu hna Khrihfabu chung a ummi hruaitu hna te cucu kan sining te kha Bawipa nih a kan chimtermi te tu kha rak ngai ta hmasa ko timi te kha ka van i sawm fawn hna. Cucu kan pemh ning, mipi chung zong khan kan pemh ning, ka hngalh ning, ka hmuh ning ti te kha vai ah van i chiah ta rih hna usih law Bawipa nih nihin ah atu lio caan hin zeidah Bawipa nih a kan chim duhmi a si timi te kha ngaih ding tu kha rak i tim hmasa rih hna usih law cuticun kan kal ning zong kha Bawipa duh ning in zei kan ti la kal zia kan van thiam lai timi te kha van chim tak van duh. Cucu Bawipa nih chimter a kan duhmi kan fian khawh cemnak ding ahcun zeidah Bawipa nih a ka cawnpiakmi si ti si ahcun ṭahnak hla a ngan pahnih a hme hlei li chung te kha ka rak chimmi chungah khan a rak i tel nain cun Jeremiah a ngan 23 a hme 21 22 kha cute cu Bawipa nih chimter a kan duhmi si i atu evangelist le pastor hna hruaitu hna kongah cute cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi si a ka chimh i cucu ka rak chim lai. Ṭahnak hla kha ka rak chim. Cu ṭahnak hla ka rak chimmi cu zeidah si ti si ahcun nan theihmi cu a tuanbia nan theihmi cu a tuanbia kha kei kha zei ka ti lai khakha van chim kha kai tim lem lo. A ruang cu nan theih dihmi si ko. Bible ca rel paoh nih nan theih dihmi si ko. Cucu harnak pi an ton tikah Jeremiah Bawipa nih thlah tikah he chet a chim. A chim lengmang tikah ngaih in duh ti lo tikah profet tampi nal profet tampi an rak chuah tikah khan cucu zei kan ti lai nal profet hna sining kong te hna kha a rak chim tikah cucu Bawipa nih chimter mi kha an hong si ko hna i te cucu a tuanbia an hong si i cucu Jeremiah nih a chimmi ṭahnak hla a ngan pahnih 14 chungah hme 14 chungah a timi cu zeidah kan rak chim tawnmi si ti ti a si ahcun na profet nih an in hmuhpiakmi langhnak cu a hmaan lomi le phuahchommi lawnglawng an si tiah a rak timi te kha cucu kan rak chim cang. Na sualnak kha i hngal lak in an in chimh lo i ti cucaah cun na cung i a tlung dingmi dantatnak nih an hrial kho lo timi kha a rak ti hna. Annih nih an in hmuhpiakmi langhnak cu hlennak an si, an si, a deu le dehnak an si tiah a rak ti hna. Cucu an rak ton cuahmahmi maw an rak tonmi kha cucu ṭahnak hla khan a rak chimmi si i cucu van ruat ulaw cu zawn te ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi tlawmpal tein nan van fian khawhnak dingah van lak ta ka van duhmi cu na profet nih an i hmuhpiakmi langhnak cu a hmaanmi si lo ee ti phuahchommi si ee tiah a timi te kha nihin ah cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nihin ah evangelist pastor hna Khrihfabu te Khrihfabu chungah a ummi hna le kan khua le kan ram kongah Bawipa bia an chimmi te kha a hmaan lomi le an phuahchom si timi te kha Bawipa nih a van ka chimh caah cu te cu ṭha tein van ka ruahpiak law an an hmuhpiakmi te an i hmuhpiakmi na profet nih an hmuhpiakmi langhnak cu a hmaan lomi si ee tiah ti. A hmaan lomi le phuahchommi si ee tiah ti. Hlennak menmen lawng si ee tiah timi te kha nihin ah cun Bawipa bia a chimtu hna te nihin ah a bik in evangelist hna te evangelist hna pastor chungin pastor chungin Khrihfabu ah Bawipa bia a chim cuahmah ve mi hna te cucu nihin ah prophet hna khan si i cu prophet hna cu zeidah si ti si ahcun kha an i hmuhpiakmi a hmaan lomi a hmaan lomi langhnak mu a hmaan lomi langhnak an hmuhpiakmi kha a hmaan lomi le phuahchom si tiah timi te kha kan lung a hong fian khawhnak ning te hin nihin ah a bik in evangelist pastor hna cute cu ṭha tein nan ngaih awk le nihin ah kan si cuahmah mi si caah cute cu kan rak ngaih hrimhrim awk si timi te kha cute cu van i theihter ta hna kha ka van duh i an in hmuhpiakmi langhnak cu a hmaan lomi si ti an phuahchommi si ti cu mu an phuahchommi an phuahchommi hlennak men a si ee tiah ti. Cucu nihin ah ṭahnak hla a ngan pahnih a hme 14 ah khan cucu Bawipa nih a ka hngalhtermi cu Khrihfabu chung a ummi hna le ti kan khua le kan ram kongah kan khua le kan ram kongah Khrihfabu kong ah mu cucu a bik in evangelist te natein pastor hna zong nan si ve cu mu Khrihfabu chung pakhat pakhat nan luh tikah Bawipa bia chimtu hna nan si caah cucu prophet bantuk an si e ti. Cucaah cun hi evangelist le pastor hruaitu hna nih hin Bawipa bia an chimmi hna hi ti a hmaan lomi te a hmaan lomi le phuahchommi lawnglawng an si tiah ti. Cucu a hmaan lomi le phuahchommi ti ahcun nan pemh kho deuh men la lo tiah zumhnak ka nei. Nan pemh kho lo deuh men. Nihin ah evangelist pastor hna zong a pemhmi cu nan pemh khawh men ti. A hmaan lomi le phuahchom lawng a si an ti. Bawipa bia bak nan chim fawn caah khan a pemh cu nan harh ko la, nan harh ko la. Fawite cun nan pemh la tiah ka zum lo. Baibal ca bak nan chim fawn. Bawipa Jesuh nih Pathian pennak thawngṭha va chim u tiah a kan ti fawn, a kan chimh fawn tikah cun vei ah nan hngalthiam la tiah ka zum lem lo. Nan pemh ko lai tiah hin ka zum huaha lo. Ka zum huaha bak lo. A ruang cu Bawipa nih a kan cahmi cu ka pennak thawngṭha va chim u, mizaw va damter hna u tiah a ti bak, a kan thlah bak. Ka bia va chim hna u tiah a kan ti bak. Asinain nihin ah kan pemh lomi te um. Kan pemh lomi hi zawn ah pastor hna, hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna nih Khrihfabu kong le Khrihfabu kong ah Bawipa bia kan chimnak le kan khua le kan ram kong ah kan sining ah kan chimmi kha a hmaan lomi le phuahchommi lawng khan rak si tiah cucu Jeremiah ṭahnak hla ah khan a rak chimmi kha nihin ah cun zeidah si ti si ahcun a hmaan lomi le phuahchommi cucu na ruah dingmi cu Bawipa nih a kan cahpiak a kan cah bakmi kan chim ko nan ti lai caah khan cute cu phuahchommi le a hmaan lomi a sinak a ruang te kha van i pemhter hna kha Bawipa bia kha van i chimh hna ka duhmi cu nihin ah cun Bawipa nih a kan duhpiakmi te atu atu caan ah hin atu lio caan ah hin Bawipa nih zeidah chim hna seh ti a kan duhmi kha kan hngal hngal loin kanmah kan lungchuak Bible kan rel tikah Bible kan rel i kanmah lungthin a rak chuakmi te kan chimhmi hna kha cucu a hmaan lomi si nihin ah hin kan khua le kan ram kongah Khrihfabu kongah te kan theihthiamnak ding ahcun kan sual kan palhnak kha hngalhter loin Bible kan relnak in Bawipa nih a kan cahmi Bible cacang hna kha kan lungthin um in kan chimmi kha a hmaanmi si lo ee ti a hmaanmi si lo ee ti ka Pathian pennak thawngṭha aupi cuahmah mi hna zong ṭha tein rak ngaihpiak ve law Bawipa ka duh ka daw a timi vialte hna zong ṭha tein rak ngaihpiak ve law. Atu lio caan hin Bawipa nih zeidah chim hna seh ti a kan duh timi kha kan hngalh lo ruangah kanmah lungchuak le kanmah duhning in Khrihfabu ah kan cawnpiak hna i kan chimh hna i kan khua le kan ram kong zongah cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi bia si lomi kha he chat tiah kan chim kan rel. Cucu nihin ah a hmaan lomi le phuahchom cu si tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Ṭha tein van ka ruahpiak hmanh u. Ṭha tein van ka ruahpiak hmanh u. Cucu nan van fian khawh lo si ahcun kan chim lengmang rih lai mu, kan chim lengmang rih lai. A hmaan lomi le phuahchommi an si ee tiah ti. Kan sualnak kha, kan sual kan palhnak kha chim loin ti hngalhter loin kha van tuak hmanh u mu. Kan sual kan palhnak kha hngalhter loin chim loin kan um hna cu mu kan um hna cu mu. Kanmah nih Bawipa nih atu lio caan hin zeidah chim hna seh ti a kan duh timi kha kan chim ti lo kan chim ti lo caah khan kanmah nih Bible kan relmi hna chungin Bawipa nih cawnpiakmi kha kan hman. Asinatein asinatein Bawipa nih atu lio caan hin zeidah chim seh ti a kan duh timi kha kan chim ti lo. Kan hngal ti lo. Cucaah cun nihin ah Khrihfabu kong le kan khua le kan ram kong ah Bawipa bia kan chimmi kha a hmaan lomi le phuahchommi si ee tiah a ti. Cucu nan van pemh cang la tiah zumhnak ka ngei. Duak hmanh u. Ṭahnak hla khan mu. Na profet nih an in hmuhpiakmi langhnak cu a hmaan lomi le phuahchommi lawnglawng an si ti. Cucu na theih dingmi cu, kan theih dingmi cu nihin ah atu lio caan ah hin zei bantuk hi dah Bawipa nih a kan chimtermi le a kan duhpiakmi chim hna seh ti a kan duhpiakmi hi tuah hmanh u. Kan chim ti lo ruangah an kanmah duh in Bawipa nih cawnpiakmi Bible kan rel hna i kanmah lungthawhnak in he chet kan chim kan cawnpiakmi hna kha rak si cu. A hmaan lomi le phuahchommi timi cu Bible chung bak nan chim ko lai. Zoh hmanh u, kan ralpa Satan nih zeitluk in dah ka hlen hna timi hi a ka chimh cu. Cucaah cun pei Bawipa hi kan ralpa hlennak hin rak ka khamh ko law tiah ka hauh peng ka hauh peng. Ka duh paoh in ka tuah hna ti cu. Ka duh paoh ka tuah hna ti cu. Cucu nan lung a fian khawhnak ding ahcun kan ralpa Satan nih te khuaruahhar in thil a tuah ning te hi theihter kan duh ṭhan rih hna. Cucu nihin ah khuachian ṭhawl i Bawipa bia in ka hlen hna ti cu tuah hmanh u. A fak tukmi cu mu khuachia an ṭhawl i a chuak asinain ka hlen hna ti cu Pathian bia lila in ka hlen hna ti cu. Cucu van ka ruah piak ṭhan law thuk deuh in van ka ruah piak law Pathian bia lila in ka hlen hna ti cu mu. Cucaah cun hika zawn ah na profet hna nih an hmuh piakmi langhnak a hmaan lomi si a ti. Phuahchommi lawnglawng an si ti cu. Cucu nan van theih tuk ding kha ko cu mu. Nan fim tuk ko cu. Bible siang nan kai, fimthiamnak nan khat, nan hngalh tuk ding si ko cu. Asinain kan baumi cu Thiang Thlarau a rak si cu. Kan baumi hi Thiang Thlarau cawnpiaknak si cu. Thiang Thlarau cawnpiaknak kan rak herh tuk. Nihin ah evangel pastor hna a bik mu Bible siang kaimi hna. Thiang Thlarau lamhruainak kan rak herh tuk. Thiang Thlarau sianginn kai a rak herh tuk, a rak herh tuk. Thiang Thlarau sianginn kai ti lo. Tuah hmanh u. Thiang Thlarau siang kainak kong ka rak chim cang. Thiang Thlarau siang kan kai duh ti lo cu. Nihin ahcun kan kal i hihi cu kan duhmi si ko. Kum thum, kum li, kum nga Bible siang va kai cu kan duh. Asinain cu pin cu Thiang Thlarau siang kai bak ning kha kan kai ti lo. Cucaah cun kan hngal kho ti lo cu. Atu lio caan hin Bawipa nih zeidah chim hna seh ti a kan duh timi kha kan chim ti lo. Kan sual kan palhnak kha hngalhter ti loin Bawipa nih a kan cawnpiakmi ka thawngṭha va chim u timi kha chet kan aupi. Tuah hmanh u, nan lung a hong fiang ko la dah tiah ka zumh ko. Tuah hmanh u, evangelist hna, pastor hna rak ruat hmanh u, Bawipa rianṭuantu hna rak ka ruahpiak hmanh u. A hmaan lomi le phuahchommi timi hi nihin ah Bawipa bia cu zeidah si ti si ahcun kan khua le kan ram kong Khrihfabu kong hin a hmaan lomi si. Bawipa bia kan chimmi a hmaan lomi si cu. Atu lio caan hin Bawipa nih zeidah chim hna seh ti a kan duh timi kha kan chim ti lo. Kan chim ti lo. Tuak hmanh u. Cucu a fak tukmi. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiak ṭhan tikah, Bawipa nih a ka chimh ṭhan tikah hin cucu a fak tuk lo maw? Ṭha tein ka ruahpiak hmanh u. Bawipa nih a ka cawnpiakmi te rak ka ruahpiak hmanh u. A ngai te lai ding vialte hna le a rak ngai cuahmahmi hna le evangelist pastor hruaitu a sim vialte hna ṭha tein mipi rak ka ruahpiak hmanh u. Bawipa nih a ka chimhmi te hi mu rak ka ruahpiak hmanh u. A fak tuk, a fak tuk. Kan chim rih hna la mu. Nihin pastor hruaitu hna nih Bawipa bia an chimmi hi a hmaan lomi le phuahchommi si tiah a ka chimh tikah hin cucun zeidah um rih nan thei maw? Mah le mah i dohnak, mah le mah i thahnak, mah le mah harnak i peknak le kan khua le kan ram nih harnak a ton khawhnak hnga rian hi evangelist pastor hna Bawipa rianṭuantu hruaitu hna nih an ṭuan cuahmah e ti cu tuah hmanh u. Bawipa nih a cawnpiakmi hi rak ka ruahpiak ve hmanh u. Mipi zong nih rak ka ruahpiak u law, rak ka ruahpi ve u law. Evangelist pastor Bawipa rian a ṭuantu hna nih rak ngai ve u law, a zeite tein rak kawl u law, Bawipa bia cu rak kawl ve tuah cang u law, rak kawl ve cang u law, zeitindah Bawipa nih bia chim timi te rak kawl ve cang tuah u law, rak hmuh hmanh u, rak ka ruahpi ve, rak ka ruahpi ve. Tuak hmanh u. Mah le mah i dohnak, mah le mah i kahnak, mah le mah i thahnak, mah le mah harnak i peknak, kan khua le kan ram zeitindah harnak a ton khawhnak hnga, harnak zeitindah a ton lai tiah rian an ṭuan e ti cu. Cucu nan pep hnga maw? Ruat hmanh u. Mipi zong nan pep hnga maw? Van ruat hmanh u. Bawipa rian an ṭuan ko cu. Tukhal kan sian ti ko cu. Cawnpiaktu kan sian ti ko cu. Sak lo maw? Pem a har tuk cang la cu. Bawipa rian bak kan ṭuan ti tikah cun pem a har tuk cang la cu. A zeiti hmanh mah le mah i dohnak rian cu kan ṭuan ṭung lo tiah biahalnak dah ko cang la cu. Kan ṭuan lo ti bak si ko la cu. Kan ṭuan lo. Mah le mah i dohnak rian kan ṭuan ṭung lo. Mah le mah i kahnak rian kan ṭuan ṭung lo an ti ko la cu. Mah le mah i thahnak rian kan ṭuan ṭung lo an ti ko la cu. Kan khua le kan ram nih harnak tong seh tiah rian kan ṭuan ṭung lo an ti ko la cu. Tuah hmanh u kan pemh ti lo cu mu. Kan pemh ti lo cu. A pemhnak ding a har tuk cang cu. Cucaah Bawipa nih a kan chimter lengmangmi cu nihin ah Khrihfabu pek in kan ṭhut kan dir ning Bawipa nih kan chimter. Zeitluk in dah kan sual, zeitluk in dah Pathian rian ṭuan loin Baal rian kan ṭuan kan ti hehchet tiah kan chimter cu mu. Evangelist hna zong nih kan sual kan palhnak kha chim ti loin pastor hna ṭhat lonak, pastor hna an palhnak kha kan chim kan cawnpiak ti hna lo. Kan sual kan palhnak kha hngalhter loin Baibal Bawipa nih a kan duhpiakmi lei tu khan kan chimh kan rel hna. Tuah hmanh u. Cucu pei an sualnak ṭahnak hlah cun an sualnak kha a hngalhter hna lo ee ti cu kha a hngalhter hna lo. An sualnak kha a langhter ti lo. A hngalhter ti hna lo ee ti cu kha tuah hmanh u. Cucu pei cu kha ṭahnak hla ma cucu si mu kha Jeremiah a ngan 23 a hme 21 22 khan a ti ṭhan rihmi cu rak ka ruahpiak hmanh u. A bik in hihi chim ka van duhmi si. Hite hi Jeremiah ṭahnak hla cu zei kan ti lai kan rak tar kan rak tar kan rak chim cang ko ti. Asinain kan van fian khawh nakhnga a hmaan lomi le phuahchommi timi te kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi chungah khan a van i tel chih caah khan khate kha ka van lak chihmi kha hung si i Jeremiah a ngan 23, 21, 22 hi a hme 21, 22 hi fak pin hihi Bawipa nih chimter a ka duhmi cu hung si i cucu a ti ṭhan rih hna cu hi profet hna hi ti ka thlahmi an si lo tiah ti. Hi profet hna hi ka thlahmi an si lo, asinain a tlik ko in an tli tiah ti. Cun bia zeihmanh ka chim hna lo, asinain heh tiah an chim. Cuti cu ka ruah piak u, ka ruah piak u, ka ruah piak u. Hi Bawipa nih fak taktak in ka chimter ka duhmi si mu. Ka tuah hmanh u, ka ruah piak hmanh u, ka nolh rih lai. Hi profet hna hi ka thlahmi an si lo. Asinain a tlik ko in an tli. Bia zeihmanh ka chim hna lo, asinain heh tiah an chim ti bak a ti. Ka ruahpi u mu, ka ruahpi u. Heh ti an chim te. Nihin ah cun Bawipa nih a kan thlah, Bawipa nih lam a kan on piak kan ti dih ko lo maw? Khuazaram kip ah kan phan sak ko lo maw? Evangelist hna ka pastor zong nan phan kha. Khrihfabu pakhat in pakhat ah nan kal ve kha. Evangelist pastor Bawipa rian ka ṭuan a timi hna ka ruah piak hmanh u. Cucu prophet kan si lo nan ti sual maw? Nan si kha, nan si kha. Nihin ah prophet bantuk nan si cang. Cucu heh chet ram kip ah nan kal. Nan kal a timi hna cu hi prophet hna hi ka thlahmi an si lo ti. Ka thlahmi an si lo asinain a tlik ko in an tli ti. Ka ruah piak u. A tlik ko in an tli ti. Nihin ah cun zeitluk in dah ram ram chung ummi nih ram leng ah zeitin dah Bawipa bia kan chim khawh la ti ah hin heh chet kan i zuam, kan i zuam. Ṭha tein ka ruah piak mu. Ram rum ram ṭha ummi hna u le nau le sining khan kan van i chawnh kan van i tuaktan tikah cun nanmah nih nan theih dih ko mu, nan fian khawhnak ding te ka van chim. Cucu zeitindah kan phak khawh lai i zeitindah ramleng kan luh khawh lai i zeitindah kan ṭhut kan dir khawh lai, Bawipa bia kan chim khawh lai timi kha heh chet tiah a tlik ko in nan tli, nan i zuam, nan i zuam. Cucu Bawipa nih a cawnpiak, chim hna law tiah nihin ah fak tuk in chimter ka duhmi cu cucu si. Hi profet hna hi ka thlahmi an si lo ti. Nihin ah Bawipa nih a kan hman nan ti zongah Bawipa nih an thlah hna lo in Bawipa zeitindah atu hi ka thlah hna lo nain tiah a tlik ko in ti ti. Zeitindah ram chungah kan luh khawh lai, zeitindah ram leng kan luh khawh lai tiah heh chet kan i zuam. Cucu nihin ah evangelist hna pastor hna hin si e ti bia zeihmanh ka chim hna lo ti. Nihin ah kan khual kan ram kong ah zeihmanh ka chim hna lo, asinatein ti, asinatein he tiah an chim tiah ti. Nihin ah cun he a ṭha lo in kan rak chim cangmi kha nan van pek hna si ahcun nihin ah cun Khrihfabu nih mah duhmi cawnpiaktu lak caan si. Bawipa nih ka thah hna lo, ka zeihmanh bia ka chim hna lo ti, asinain heh ti an chim ti. Nihin ah cun Khrihfabu nih mah duhmi lak caan, mah duhmi kutthlir nih a lak caan, me thlaknak nih a lak caan, miphun thleidannak nih a lak caan, mah le mah duhmi hoih i lak caan nih khan a auhmi hna kha cucu pei si ko cu. Bawipa nih thlahmi si lo, Bawipa nih thlahmi si lo, Bawipa nih ka thlahmi si lo ti. Zeihmanh an sinah bia ka chim lo ti. Bawipa bia kan chim, Bible chung bak nan ti ko lai, Bible chung bak nan chim ko lai na tein Bawipa nih zeihmanh ka chim lo ti. Cucaah cun pei kanmah duhmi kha kan cawnpiak hna cu. Kanmah duhmi kha Bawipa nih hihi a kan duhpiakmi, a kan cawnpiakmi a si tiah he chet ram kip ah kan kal i kan cawnpiak hna, kan chim hna. Bawipa nih ka theihmi si lo ee ti kha. Cu si ahcun kha ka van rel ṭhan lai. Hi profet hna hi ka thlahmi an si lo, asinain a tlik ko in an tli. Bia zeihmanh ka chim hna lo, asinain heh tiah an chim timi nihin ah evangel pastor nan si cu. Hihi Bawipa na ka cawnpiak te kan chimh hna tik hin kha cucu ṭha tein rak ruah piak hmanh u. Kan si lo tin man hi zei kan ti la na dir hnga maw? Aw khua te dah na van ruah thliahmah lai ting te kha rak ruat hmanh u. Mipi zong rak ruat hmanh u. Mipi zong rak ruat hmanh u. Kanmah duhmi kut thlir lak caan kha phan cu Paul sinah Thiang Thlarau nih a rak chim cang kha. Cucu tampi ka van kal ti la lo kha kha. Atu cu ka van peh rih lai. Heh tiah an chim tiah ti. Ka khuakhannak chungah an i tel ve a si ahcun ti. Ka khuakhannak chungah an i tel ve a si ahcun ti bak si. Ha ku ka nau hna rak ka ruah piak ve hmanh u. Evangel pastor ku le ka nau hna rak ka ruah piak ve u. Bawipa nih a timi hna cu ka khuakhannak chungah an i tel ve a si ahcun a si ahcun Bawipa khuakhannak chungah cun atu lio caan ah hin nai tel ve maw nai tel ve maw rak ka ruah piak hmanh. Ka khuakhannak chungah an i tel ve a si ahcun ka bia kha ti ka bia kha ka mi hna sinah ti ka mi hna sinah thenh hna selaw ti ka bia kha ka mi hna sinah thenh hna selaw ti cu Khrihfabu chungah thenh hna selaw Khrihfabu chungah luhnak kan thenh hna selaw kan khua le kan ram kong a simi ah hin ka bia cu thenh hna seh ti kha zeidah thenh hna seh ti kha ka khuakhannak chungah an rak i tel ve a si ahcun ka bia kha ka mi hna sinah thenh hna sehlaw ṭhatlonak lam an zulhmi le ti ṭhat thil ṭhalo an tuahnak khan kirter hna seh a ti bak cu. Ka u ka nau hna, evangelist pastor hna, Bawipa rianṭuantu hna, ka u ka nau le hna, ruat ka ruahpi hmanh u, ka ruahpi hmanh u. Bawipa khuakhannak chungah ai telmi nan si maw? Nan si ahcun zeidah ṭhatlonak lam an zulhmi le ti thil ṭhalo an tuahnak khan kirter hna seh tiah ti cu. Ku ka nau hna, ka u le ka nau hna tuah hmanh u. Bawipa khuakhannak chungah ai tel lomi a tlik ko in kan tli. A heh chet tiah kan chim. Ka u ka nau hna ruat pah tuah hna usih. Nihin a ruat pah tuah hna usih. Cucaah cun pei Bawipa khuakhannak chungah Bawipa nih a kan auh. Bawipa bia Bible siang kan kai kan chuak nan ti. Bawipa aw kan hngalh kan ti. Bawipa khuakhannak ah ai telmi, Bawipa he ai hawikom cuahmahmi, Bawipa he ai hawikommi, ai chawnmi, a khuakhannak chungah ai telmi kan si ko a si ahcun kan zulhmi lam ṭhalo hna hin pei kirter ding kan si cu. Baal biaknak an hman cuahmahmi Khrihfabu chung te hna pei kirpi ding kan si cu. Nihin ah kan khua le kan ram harnak a tonnak, kan u kan nau hna zei thei lomi nih an thihnak he chat tiah Bawipa nih duh piak lomi rian an ṭuan cuahmah nak, mah le mah i kahnak, mah le mah i dohnak, mah le mah i hrawhnak, kanmah le kan khua harnak i peknak rian kan ṭuan cuahmah mi te hna hi van ruat tuah u ca, van ruat tuah u ca. Kha tuah hmanh u. Bawipa khuakhannak chungah nan i tel maw? Nan i tel ko a si ahcun Bawipa he ai hawikommi, Bawipa khuakhannak chungah a ṭhu a dirmi, Bawipa nih atu lio caan hin zeidah chim hna seh ti a kan duhmi si, zei bantuk lam dah an zulh, Lai miphun, Chin miphun nih timi kha Bawipa khuakhannak chungah ai telmi cu an hngalh. Cucaah cun cu ai telmi na si ahcun na kirpi hna awk si lo maw? Tuah hmanh u. Atu cu a fak tuk lo maw? A fak tuk lo maw? Atu cu a fak tuk mi mu. Atu cu a fak tuk mi evangelist le pastor hna daihnak a duh lomi pastor le evangelist Bawipa rian a ṭuantu hna ziam he kan i phuah ko lo. Ziam he kan i phuah ko lo. Rian dang zong kan tlaih ko lo. Tuah hmanh u. Cucu kan i phuah duh lo, rian dang kan tlaih duh lo si ahcun kan sul kan palh hme hi kan sul kan palhnak kan hngalh khawhnak ding ah Bawipa nih an thlah piak lengmang hna. Cucaah cu kan sual kan palhnak hin kan sual i ngaihchih hna ca Bawipa nih a kan thlah piak mi a cu ngai hna ca cu bantuk kan kal ṭung lo si ahcun kan i phuah lo si ṭih a nung tuk cu te. Kum thong hnih le kum 20 le kum li cun ṭih a nung tuk lai te. Kum thumnak ti kum thong hnih le kum 20 le kum khat 21 February ni khat in atu kum li kum thumnak thong hnih kum 20 le kum li Hi tiang hi Bawipa nih kan chimter. Kum thumnak ah Bawipa nih kan zaangfah khawh nakhnga, Bawipa nih ngaihthiammi kan si khawh nakhnga tiah kum thong kha 21 kum thong hnih kum 20 kum khat February ni khat cucu hehchat tiah kan rak au i atu a kum linak a kum thumnak thong hnih kum 20 kum li tiang kan sual kan hngal kho bak lo cu amak tuk. Hi bak hi khuaruahhar kan sinak, evangelist khuaruahhar kan sinak, pastor khuaruahhar kan sinak, Bawipa rianṭuantu khuaruahhar kan sinak ka hmuh cu, ka hmuh cu amak tuk, amak tuk. Ah, khuaruahhar bak an si. Vei ah Job ah kan hmuhmi te kha maw hong tlin cang ko. Ko ka nau hna tuak hmanh u. Job Job chungah khan na hmuh dingmi cu zeidah na hmuh ti si ahcun ramlak laafa cu minung in a chuah tik ceo ah ti a chuah tik ceo ah mihrut cu an lungfim lai e tiah ti. Job ah khan mu. Cucu van ka ruah piak u law. Van ka ruah piak u law. Ramlak la minung in ramlak la fa cu minung in a chuah tik cio ah nihin ah evangel pastor Bawipa rian ṭuantu hna hi kan lung a fim te hnga maw? A fim lai tiah ti. Mihrut cu a lung fim lai ti. Ramlak la cu minung ramlak la fa cu minung i a chuah tik cio ah khin mihrut cu an lung a fim lai tiah ti. Asinain kei nih cun cu biafang te ka van lak tikah hin zoh hmanh u, ramlak la fa cu minung i a chuah tik cio ah pastor hna hi evangelist hna hi Bawipa rian a ṭuantu hna hi an lung a hong fim te hnga maw ti lawng khi si rih. An lung a hong fim te lai, an lung a fim lai tiah ka ti lo. An lung a hong fim te hnga maw ka ti. Zei ruang kan ti si cun Balaam la a awtnak kha Bawipa nih a ka chimter. Balaam la kha Bawipa nih a awtter tikah cun oh, Balaam si. Balaam kha a lau lo. Balaam la nih a awt hnawh tikah Bawipa nih a awtter tikah khan Balaam kha i hlawh i lau tuk i sok ngah i thih ding bak kha si nain a lau lo i zeitik ah dah phung kha zeitik ah dah nangmah chimh ning in ka um bal lo tiah la nih ziah na ka tuk tiah van ti tik cun a lau ti lo. Nam cin kan ning law kan thah lehlam hnga ka ti pei tiah a ti ko cu. Khakha Bawipa nih ka chimter. Nihin ah evangel pastor hna tuah hmanh Bawipa rian ṭuantu hna van ruat hmanh u law la bantuk in Bawipa nih ka onhter ee. Zoh hmanh u, a lu le taw hmanh na ka chim thiam lo cu tiah ka rak in ti hna kha. Bawipa bia hi a chim zia le rel zia hmanh ka thiam lo hi aw tiah ka rak in ti hna. La bantuk chan ah Bawipa nih ka onhter ee tiah ka rak chim. Nan khuaruahhar nemam lo. Nan lau lo. Bawipa bia ngaih zong nan duh hlei lo. Nan hna nan phih. Tuah hmanh u. Cucaah cun Job ah kan hmuhmi cu ramlak la fa cu minung i a chuah tik ceo ah mihrut cu an lung fim la ti. An lung a fim la ti. Asinain kei nih cun la kha Bawipa nih awnhter hmanh ah Balaam kha a lau nemam lo. A khuaruahhar lo caah khan nihin ah evangel pastor Bawipa rianṭuantu hna hi cu kong cu ka rak i chimh hna i zeihmanh ah nan rel lo i cucaah cun ramlak la fa hi minung hmanh chuak selaw a fawi la tiah ka zum lo. Kan hngawng kan ṭhawnter rih ṭhiam la. Bible ca hi kan duh ning paoh kan merh rih ko la. Cucu si ko. Bawipa nih a kan chim a rak kan chimtermi cun a tak le a deu zong hi ai thlei dang thluahmah cang lai e kan ti. Hngalh thluahmah si lai e kan ti cu mu. Cucu a tlinter thluahmah. Nihin ah hin evangelist hna zong Bawipa bia tu a chim cuahmah mi nem cukmak i a kalpi mi kha he chet mi a cawnpiak cuahmah mi hna zong interview van hal ahcun ralkap an hmaan lo mi cu ti si ko cu. Kan sualnak hi a pakhat in pakhat hmanh kan hmu kho lo. Hi tluk in Bible ca nih a kan cawnpiak heng hung ko nain Thiang Thlarau kan bau caah, Thiang Thlarau cawnpiaknak kan bau caah, nawl kan ngeih lo ruangah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo caah nihin ahcun hi tluk in Bible in Bawipa nih cawnpiak cuahmah ko mi zongah ralkap cu an hmaan lo cu te. Kanmah ṭhatnak, kanmah ṭhat lonak kan hmu ti lo. NLD nih zeitindah rian an rak ṭuan i Lai miphun nih zeitindah rian kan rak ṭuan i zeitindah khua le ram ah kan ṭhut kan dir i Bawipa cungah kan sual i Bawipa nih a lu le taw a kan lehpiak timi kha nihin ah evangelist pastor nan pep nai sai lo. Nan pep lo caah nan au kho lo, nan pep lo caah nan chim kho lo, nan ralchiat caah. Cucu pei si ko cu. Tuah u ca. Cucu biatak tein rak au selaw zeitluk in dah kan khua le kan ram nih harnak a tonmi hi a ton hnga lo. Cucu pei si ko cu. Cun pei kan lung a fak tuk cu. Kan lung a fak tuk cu. Nan rak hngalthiam lo cu. Zeitluk in dah kan pa le kong kha ka rak chim. CNF CNA kan pa le kong kha zeitluk in dah ka rak chim cang. Nan theih dih. CNF CNA kan pa le hmeh kan rak tluk ṭung lo tua nihin ah evangel pastor ṭha ṭha ai timi hna zia kan rak tluk ṭung hna lo. Santlai lo te kan si. Cabuai cung biaruahnak in ka rak chim kha. Cabuai cung biaruahnak ten pei ramtang ten rak um ko cu hehchat tiah ralkap thah ning an timh ṭung lo. Kan i ton sual a si ahcun ai ton sual cang caah khan kan ai kap hmasa paoh cu kan kah hau tim pei an rak kal ko cu. Nihin ah evangel pastor hna Bawipa rian ṭuantu hna nih kan tluk ṭung hna lo. Tuah tung cabuai cung te ah bia ruah i daihnak hmuh ding kha kanmah tein kan uk khawhnak ding tiang hmuh ding kha na timh pei si ko cu. Nihin ah pastor le evangelist nih kan tluk ṭung hna lo, kan tluk ṭung hna lo. A fak tuk, fak tuk, a fak tuk mi si, a fak tuk mi si. Rak ka ruah piak u, rak ka ngaih piak u. Bawipa bia hi zeitluk in dah fah. Bawipa bia hi ngai u si law nihin ah evangel pastor Bawipa rianṭuantu hna Khrihfabu chung kanmah duh kong khua sa hlah u si law nihin ah cabuai nak cabuai cung te ah CNF CNA kan pale hna nih bia an ruah dingmi hna khan Bawipa a dir lai. Zei kah hau maw, harnak ton hau maw? Tuak tuah tuak tuah ka lung a fak tuk ṭhan hi. Meithal kah hau maw? Mi thah hau maw? Fahnak tuar hau maw? Khua le ram rawh hau maw? Tuak u, ka lungfak tuk. Lungfak tuk. Bawipa nawl kan ngeih duh lo. CNF CNA kan pale hna nih siasal kan biak an pep lo cu te. Bal rian kan tuan an pep lo cu te. Khual ram a zik lo a khahnak he an pep lo cu te. Zia Bible siang kaimi le Bawipa rian ṭuanmi hna nih kan sual kan palhnak kan aupi lo. Kan sual kan ngaihchih lo. Kan kir duh lo. Tuak tuah u ca, tuak tuah u ca. A fak tuk lo maw? Fak tuk lo maw? Fak tuk lo maw? Cu tluk i a fakmi hi, a fakmi hi tuak hmanh u. Nihin ah cu kanmah le kanmah tiang kan i doh cuahmah cang. Zeitluk in dah a fah lai? Biatak tein i doh a si law, zeitluk in dah kan u kan nau hna kan chungkhat nih an tuar lai? Nan ruat kho maw? Nan ruat kho maw? Pa sita hna nan ruat kho maw? Ka lungfak tuk. Evangelist nan ruat kho maw? Nan u nan nau hna nan kahter cuahmah hna. Ṭha tein Bawipa bia cah ṭhan kan duh hna. Nihin ah ramchung ramleng vialte hna, pastor vialte hna, Bawipa rian ṭuantu hna, nihin ah kanmah le kanmah kahnak rian nan ṭuan. Bawipa nih a chimhmi kanmah le mah dohnak rian nan ṭuan ti. Kan khua le kan ram a rawhnak hnga pei an ṭuan cu ti. Ziah nan mak lo, ziah nan mak lo. Mah le mah i kahnak meithal nan cawhpiak hna. Sual ngaihchih kir nan duh lo. Kan palh lo nan ti. Kan sual kan palhnak zong i langhter duh lo. Bawipa ka duh ka daw timi zong nih Bawipa duh ning a si lo timi kan palhmi pastor hna palhmi pastor hna rian a ṭuanmi chim duh lo kan um. Zeitluk dah Bawipa ka daw timi evangelist zong Bawipa lung a tling nemmam lo timi rak theihter kan duh hna. Bawipa lung a tling lo tuk cang timi hi theihter kan duh hna. Kan sual kan palhnak nan langhter ti lo. Kanmah duh ning in kan hmuh ning le Jesuh nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ratnak kong thawngṭha a kan chimtermi kha Bible kan rel kan chimh hna. Atu lio ah hin te zei caan dah si timi Bawipa khuannak nan tel ti lo. Nan tel ti lo. Ziah na kan cawnpiak thluahmah lo. Na kan chimh thluahmah lo. Kan kir thluahmah lo. Cu Cucaah cun Bawipa nih a ka chimtermi cu evangelist pastor hna Bawipa rian ka ṭuan a timi hna pei mah le mah i dohnak hi rian an ṭuan cu mah le mah i thahnak rian hi an ṭuan cuahmah hi kan khua le kan ram nih harnak a ton khawhnak hnga tiah pei hehchet rian ṭuan hi Khrihfabu remlonak a chuahnak ding Bawipa lungfahnak ding pei rian an ṭuan cuahmah hi a ka ti. Cucu kan theihter ṭhan hna. Nanmah la maw? Nanmah duh si ko lai e. Nanmah duh si ko lai e. Nanmah duh cu si ko. Asinain mu Bawipa bia cu nanmah la maw? Ma hlah. Nanmah duh lo a si ahcun zeidah Bawipa nih kan chimter lengmang kha? Bawipa nih zeitluk dah a rak lak hna kha? Covid lio ah khan Bawipa nih Covid in zeicah dah a lak hna nan thei ko lo maw? Atu te a kum thumnak ah sual nih kan sual ruang bak ah si ko timi hi nan i chim duh hlei lo, nan thanh duh hlei lo ahcun zeicah dah Bawipa nih a kan lak ṭhan la tuak hmanh u lungfah tuk lo maw? Ah, lungfah tuk lo maw? Zeicahdah kan lak ṭhan lai? Tuak hmanh u. A fak tuk lo maw? A fak tuk lo maw? Lung a kuai tuk lo maw? Ka ruahpiak ve hmanh u, ka ruahpiak ve hmanh u. Job kong khan zei kan ti lai? Miṭhalo hna lawmhnak cu ti tawite lawng a si ti Pathian zei a rel lomi hna ti thanuamnak cu caan tawite lawng si ti zia caan tawite cu maw kan i thim lai evangelist pastor hna hruaitu hna Bawipa rian ṭuantu hna caan tawite ca lawng cu maw kan i thim lai nihin ah kan ṭuanmi hi hehchat ral kan dohmi ti thazaang kan pekmi hriamnam hehchat pakhat pakhat kanmah le kan ram te i kahnak i thahnak i phorhlawtnak rian kha kan ṭuan hehchat kan cawkpiak hna salo mei tuak hmanh u nan ning a zak maw nan ning zak maw tuak hmanh u lungfak tuk cu lungfak tuk nan ning a zak maw mah le mah kahnak bak ah hriamnam nan cawkmi khi Bawipa nih mah te cun nan tuah lai tiah a ti bal maw? Daihnak kan duh lo cu. Nihin le pastor le evangelist daihnak kan duh bak lo cu. Daihnak hi Bawipa nih nan hmuh khawh chung in i zuam u. Kawl u, duh u, nan hmuh khawhnak kha i zuam u ti. Cucu Bawipa Thiang Thlarau kha duh loin, kawl duh loin, a bia ngaih i i hawikom duh lo bak in hehchat tiah daihnak duh tim cu hei thah hriamnam cawk piak kah doh doron cawk kah doh mah cun daihnak kan hmu lai tiah nan zumh cucu cu bantuk i daihnak a duhmi cu zeitik hmanh ah a dai bal la lo cu meithal i kah dohnak vialte cu zeitik hmanh a dai la lo a dai la lo Cucu si ko. Daihnak duh ding. Hi thil a rak chuakmi hi ziah daihnak nan rak duh lo. Pastor hna nan rak duh lo. Evangelist hna nan duh lo. Ziah hi thil Bawipa nih ralkap chungah a pek ṭhan hna tikin kan sual ruang a si timi nan hmu kho lo. Nan hmu kho lo. Nan hmuh khawh hrim lo tiah kan ti hna lo. A si ahcun nan hmuh khawh lo si ahcun Bawipa nih a thlahpiakmi bia tal cu kan ngeih pe hauh cu. Tuah hmanh u, siknalhnak nan nei la lo. Bawipa nih thlahpiakmi bia tal nan ngeih awk pei cu. Bawipa nih kan cawnpiak lo, kan rak pemh lo nan ti lai. A ṭha ko, nan pemh lo, a ṭha. Asinain Bawipa nih thlahpiakmi nan ngeih lo si ahcun cucun nan sual bak. Nan sual bak, nan palh bak. Cucu cu kan theihthiamnak ding te khan ti zeitluk in dah Bawipa nih hin a kan chimter kan sual kan palhnak hi i hngal hna sehlaw ti a kan duh tuk a kan duh tuk ralhrang kan timi hna hi ralhrang kan si kan ti ding kha Bawipa nih a kan hngah peng a kan hngah peng wow maw evangelist hna Maw pastor hna, maw Khrihfabu hna, ruat hmanh u, ruat hmanh u. Atu tiang hrimhrim ah hin mu kan pastor le kan evangelist hna nih kan sual ruang bak ah si ko ee tiah kan chim kho rih lo cu. Mipi kan cawnpiak kho rih hna lo cu. Kha daihnak duh si mu kan khua le kan ram a ummi kan unau te khi pengtlang hna khi Ka kan palh ruangah si hi kanmah ruangah dawh hi thil hna a rak chuak ko cu. Ral hi doh hau lo do Bawipa nih ka nawl nei ngaihsia cun daihnak kan pek hna lai nan duhmi kan pek hna lai tiah a kan ti ko hi. Kan sual ruang si hi. Atu meithal hriamnam kan i pek hna i nan i phorhlaw ve cang i atu nan i kap thluahmah. Cucaah kan palh tuk hi rak kan ngaithiam u tiah kaw nihin ah evangel pastor hna nih nihin kan unau te khi ngaihthiam nan hal hna ding cu. Atu kan pengtlang tete kan mino tete hriamtlai i a dir cangmi mah le mah ai kap cuahmah mi mah le mah ai that cuahmah mi ai ral cuahmah mi hna khi pastor le evangelist pei Bawipa rianṭuantu hna nih kan palh hi tiah ngaihthiam hal ding cu. Ngaihthiam hal ding si khi tuah hmanh a fak tuk kha zei kan ti lai fak nawn in ka van chim tikah hin nan van ka theihthiam dingmi cu aw hi tluk in maw kan sual cang Bawipa duhning kan nung ti lo timi te hi nan hngalh tuk ning si ko cu nan hngalh tuk ning khi si ko cu cucaah cun kan sual tak ni hi te mi hi ralkap an ṭha lo kan ti tikah hin Bible nih a kan cawnpiak tikah hin Bawipa aw hmanh in kan chawn hlah selaw Bible i a kan cawnpiakmi kan zoh tikah hin keimah duhning in nan nun lo ahcun a timi hi Aw Bawipa duh lo vialte hi kan khua le kan ram Khrihfabu a pei rian kan ṭuan hi hi ruang hin pei Bawipa na lu le taw leh hi tiah kan sual i ngaihchih i kan u kan nau te kha mah le mah i kahnak hriamnam nan cawkpiak mi hna kan palh bak tiah pei ngaihthiam nan hna awk cu tuak hmanh u cucu rian nan ṭuan lo si ṭihnung tuk hi te ṭihnung tuk hi te Bawipa bia tling cuahmah hi te hiti kan chim tikah hin Bawipa nih a tlinter cuahmah tikah hin nawl kan ngeih hlei lo a tlinter chin lengmang lai i kan celh la lo cu te kan u kan nau hna nih an ton lai mitthli tlaknak tam lai ramchung ramleng mitthli tlaknak tam lai a fak tuk lo maw Cucu van i ngaihchih hna usih law kan sual van i phuang hna usih law kan u kan nau hna hriamnam kan i cawkpiak hna kan palh tuk kanmah le kanmah kahnak ah hehchet tiah hriamnam kan cawk. Cucaah cu kan palh tuk ee kan ngaithiam law Bawipa duhning pei kan rak nun lo cu Khrihfabu zong ah pei Bawipa rian kan ṭuan lo cu Bawipa rian ṭuan cu Bawipa nawl ngaih si Bawipa mithmai kawl si asinain Bawipa kan daw lo ee Bawipa nawl kan ngai lo ee Baal rian tu kan ṭuan ee hlennak tu kan ṭuan ee a chimtu evangelist zong nih ramkip ah kan kal Pathian bia hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible hi kan chim hna kan ti tikin atu lio hin zeidah kan ton zei bantuk dirhmun dah kan dir Baal nih Khrihfabu nih Baal an biak tikah hin kannih nih kan i thawh i Pathian pennak thawngṭha cauk a kan cawnpiakmi Bible a kan cawnpiakmi kha hehchat tiah kan lungthin a ummi te kha kan lungchuakmi te kha kan cawnpiak ve hna cucu Bawipa nih a hmaan lo ee tiah ti cu cucaah cun pei nihin ah zeidah kan ton zei bantuk dah kan dirpi lai zei bantuk dah kan kal lai timi hi kan hngal lo a si ahcun ṭih a nung tuk cu cucaah cun nihin ah evangel pastor hna tawi nawn tein ka van chim lai i Cucu nihin ah mah le mah i dohnak, mah le mah i thahnak, mah le mah harnak i peknak le kan khua le kan ram nih harnak a ton khawh nakhnga rian evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna nih an ṭuan cuahmah tiah Bawipa nih a ka chim tik hin ka lung a fak tuk, ka lung a fak tuk. Zei ruang ti si cun cutluk in Pathian rian kan ṭuan nan nih nih har lengmang tein phaisa tlawmte hi kan i za lo e nan ti kan re thei e tiah mithmai ṭha kan hmu lo e tiah nan hei ti fawn ṭung i cutluk i harnak a chuahtu le mah le mah i kahdohnak tiang ai thatmi chuahnak rian an ṭuan Bawipa nih ti hin a cel in kan cel lo cucaah cun ṭha tein Bawipa bia cu kan theihter ko hna kan theihter hna tikah hin kei ka rian cu a tling bak a tling bak kei ka rian cu a tling bak Bawipa nih a ka ti ve mi cu kan chim hna la mu evangel pastor vialte hna Bawipa rian ṭuantu hna Bawipa nih a ka chimh mi te cu a ka siter mi te cu kan chimh ve te hna la nihin ah cun Bawipa nih kan ṭhet tiah ti i zu a ṭam in a ka ṭhet i Bawipa nih a ka zaangfah ve i Thiang Thlarau bawmhnak thawk tein na awng tiah ka ti sinain nihin ah cun Bawipa a duh a rak daw tukmi power Bawipa hi tin te mi thla campiak i a tlumi te pawl hna kha nan lo cang tu hi nan lo cang Nan lo cang. Thla kan campiak hna an dam nan ti nain Bawipa lam nan tlau dih cang. Nan cawl ngam ti lo, nan dir ngam ti lo. Zei ruang ti si cun Jehoshaphat le Ahab bantuk kha nan rak si cang. Kha kong kha nan theihthiam ahcun ka rak chim cang kha. Jehoshaphat kha Ahab bawipa nawl ngai lomi miṭhalo pa a bawmh ruang khan zeidah si ti si ahcun Jehu, profet Jehu nih Jehoshaphat kha a va ti. Bawipa mithmai kawl te hi i seh chih hlah law cu tiah ti. Cuti lawnglawng tang Bawipa na cungah thin hung tuk ti. Cucu miṭhalo kha bawmh a ti kha. Misual pa bawmh dawt kha Bawipa nih lo kha. Cucaah cun miṭhalo hna he Bawipa lam a pialtakmi hlasa he sa lo he thawngṭha chim he i komh thup in nihin ah cun kan ṭhu kan dir cang. Cucaah cun nihin ah Bawipa bia evangelist pastor hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna theihter ka van i duhmi hna cu Bawipa nih tuten zong lungfak te a ka auter a ka chimter tikah hin nan theih dingmi cu Evangelist pastor hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna nih hin nihin ah kan khua le kan ram kan tonmi kong le Khrihfabu hna kong ah hin kan chimmi Bawipa bia kan chimmi hna hi a hmaanmi an si lo ee tiah ti phuahchommi lawngte an si tiah timi hi vei ah nan pemh khawh lai lo ca khan khate kha pemh rak ka zuam ve u law cucu nihin ah Pathian bia Bible kha nan cawnpiak ve ko hna. Khrihfabu chung zong nan cawnpiak ko hna. Kan khua le kan ram kong zong he nan cawnpiak ve ko hna. A thiam nih daihnak kong te hna kha a si lo ning pin nan la. Peter nih Paul kong a chim bantuk te khan Paul nih a chimmi kha lungthin reprai a nei lomi nih cun anmah duh ning paoh an lak ti. Cucaah cu kong zong cu tampi kan rak chim. Bible hi kanmah duh ning hoih in kan lak hna lai caah a phan e ti an ti tikah cun cucu kan lak cuahmah hna i daihnak kha hmuh i zuam law ti duh law tiah a kan cawnpiakmi te hna kha biatak tein Bawipa mithmai kawl i Bawipa he hawikomh i Thiang Thlarau bawmh hal i Thiang Thlarau lamhruainak hngalh i i kawl i Bawipa mithmai te kawl lengmang i hmuh i cuticun Thiang Thlarau lamhruainak tu kha a zulmi kan si awk kha kan duh ding si. Cu bantuk i a zulmi hna nih cun daihnak hi duh si cu. Zeiruang Jesuh nih daihnak duh u law ti cu, daihnak hi kawl u law i zuam u ti cu. Cucaah cun lungthin dihlak in kan hmuh khawh nakhnga Bawipa mithmai kawl lengmang kha a rak haumi kha kannih cu raldoh te hna meithal kah te hna daihnak chuahter kha kan duh. Cucu Bawipa cawnpiaknak si lo cu nan pemh khawh lomi evangelist ma cucu Bible thiang a va kaimi nan si fawn cu. Cucaah cun cu bantuk te cu kan pemh khawh lo caah khan nihin ah Bible ca kha nanmah duhning hoih in nan lak lengmang. Cucaah Bawipa hi hawikomhnak, Bawipa khuakhannak nan um si ahcun nihin kan sual kan palhmi, Baal kan biaknak, Khrihfabu, kan khua le kan ram, hehchet tiah ral kan dohnak vialte, kanmah le kanmah kan i dohnak vialte, rian kan ṭuanmi nan hrawh hau, nan hlawt i cuticun Bawipa duh dingin Bawipa nih a kan thimmi biafang tete nan kawl i Bawipa mithmai cucu nan kawl i Bawipa duhnak cu nan tuah si ahcun Bawipa zaangfahnak kha khulrang tein duak tiah khan kan hmu ṭhan ko lai timi te kha ka van i cah hna. Cucu daihnak a duhmi kan si khawh nakhnga khua le ram a hrawktu si loin mah le mah i dohnak rian kan ṭuannak vialte a kaltakmi evangelist pastor hruaitu Bawipa rianṭuantu kan si khawh nakhnga Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.